vision. Ngendi sing tuku? Untuk menjajah ini dibutuhkan waktu berapa menit Mas Imam? Ya 5 menit kan. 5 menit ya? Ya 5 menit udah jadi. Dengan sebanyak ini cuma butuh 5 menit dan Hasilnya loh. oke. Udah penuh ini kayaknya. Udah penuh ya? Udah penuh. Udah siap untuk makan kambing. Itu kambingnya. AR Group Farm peternakan, kita baru mulai merintis. Untuk kambingnya kita dari tipe Jawa Randu. Ya, coba dikasih makan cacan. Iya, kecil-kecil.